Sa bali pa nga report ngayon tayo alawaten, manipod kini Idol Dennis, gimato kano iti produksyon ti Bawang. Uy, iti Ilocos Norte mga idol. Amen tayo man, iti agricultural news, si Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, kami. Maragsakan dagiti manalon iti probinsya gaputa di Mactel iti 3% ti produksyon di bawang itangatawan 2025. Sigon iti Provincial Agricultural Office kaya kini Mr. Chonito Valdovi di High Value Crop Head iti Provincial Agricultural Office kita mula pa iti 2024 nga naapit iti 2024 kung iti agdama makita nga nagpintas iti panaspastar iti kimbulo nga bawang iti probinsya di Ilocos Norte. Kakilabanag iti akang kanayon nga panang supervise kinasamitin na panang sorot iti farmers iti farm technologies para palang mas efektibo mapanagmul sa inyong na klase ti high value crop iti probinsya di Ilocos Norte. Inbaga ti opisina ti DA matutuloy iti ipapayda nga tulong kay di manalon para palang kada ito'y tuloy-tuloy nga hindi pinakabrot kay nagbali nga perdisyon sa kalagas kapoy sa mga bagyo kasi mangbay iti probinsya ti Ilocos Norte. Ano ito, abang daway, ado pala na iti mayat nagmulunod iti bawang, mamasagul iti panagatendar iti anyaman seminar para palang ti mas efektibo nga wagas iti panagtalong Idol of Bernarda. Malagip iti mapalabas na tawain kasapagsaran iti mula nga bawang, kapo iti tudok. Yung kasamitin iti ginalimit iti panyempuna, tanomin malamiisan nagiti bawang kinagiti maupran iti nang gabawin iti hamog kung iti limnaaw ay Bernard ket agbaling yellow iti bulong ang kurat-kurat dagiti bawang yung gapo iti pinaangin iti palayo po na iti bandat angyanan diga alis tumamagaan dagiti mga bawang kasultan na natindas iti produksyon di bawang Idol Canada. Mangnamnama ti DA babayan ti suportal iti TGIN tuloy-tuloy ti pinaypa iti tulong iti farmers iti bawang iti probinsya ti Ilocos Norte. Nung dakil iti produksyon di bawang sigurado tumanen maado na kitay maragsakan kinkastanutin makabrot met ti agastos kinkastanutin sa nakalugi iti manalon iti probinsya. Yung ti bawang kung dagat makaagas kami dagat gobernad nga iti out health benefits iti bawang o kaya na iti blood pressure angin mo takawan dati siya nga rin doon nga bawang ang high blood ka. Tapi iti negative effect na yan. So, among mo idulin ti bawang mo, di ka talagang na-target direct na. Iti maysa, mag-10-10 iti bawang. So, congratulations, CDDA, at sa iti farmers, kapag ito si ati ti bawang, iti dito yung kawin. Idol, then, Silipio, tatak, aramen.